Bas, ngunon anyun kemoche kinetkei akobo kaniset netai, ole kitepto ak nyalilda nekinyor chekiyoktoi age tugul asikomee. Amun kikolenchi Mesia chekiyoktoi, tos omuchi oen kikombet ni oen? Kolenchi kimuchi. Kinomen anyun Stefano. Kingokakwo Kiptayat Mesia en kenyitab 33, ako kakoyokyi Tamirmiriet Netilil, kinam keamda en kimnotet neo, ako kasiku biik tugul chechang en chong'indo. Kinam usisiet ak kanyalilet koboto baretab chekiyoktoi. Ko chito nekitai ko ki Stefano, yani Stephen. Stephen ko kiamdechin logoiwek chemiach ng'wektoik ak borikab Mesia en Jerusalem. Kinam konerekso bichoton ak kwam iywek ak kobokityo ak kotor Stefano komong sang en nganaset ak kolach ak koiywek kot kome inendet. Kimong'u kokime Stefano en betutab Paska nekinomegei ak nebo Kiptaiyandenyon Mesia. Kime Stephen koboto Nicanor ne ki agenge en biik tisap chekikakilewen koik deacons. Mesianik olombo 2000 chekikibar yekingobata meetab Stephen en kenyitab 34 AD. Kinam usisiet neo en kenyinoton en kaniset nekimi Jerusalem. Ak kiyesta ichek en emotinwekab Judea ak Samaria kobaten chekiyoktoi. Jakobo netogunot kekose en history chebo chekiyoktoi kele ki weritab Zebedi, tupchet neo nebo Johana, konyitenetab Mesia. Amun kamenyin Salome ko kitokotupchot akot Maria nekisiche Mesia. Ki betusiek choton ko kikakilewen Herod Agrippa koik laitoriat en Judea. Kimoche kole kokwer biik tugul chekikikuren mesianik. Ako kile anyun amoche anamen kandoikwak. Ako kiyokto askarik kwo komut Jakobo kebar. Kimi chito nekile mokibore Jakobo inegei, ako konugei kebarech tuan. Kikitil metoek tuan ak kibek. Kime akine Timon en Philippi, kome Parmenas en Macedonia, kibek bichoton tugul en kenyitab 44. Chito anyun nebo somok ko Philipo. Kikisikyin Bethsaida nebo Galili. Ako ki netai kesib kekur koik nekiyoktoi. Kiomdoti en Upper Asia. Kikinyalil en Heliopolis en Perga. Kikinde korkoret ak kelet kikartat en kenyitab 54. Mathayo ne ki boisienyin ko kibo kodi, ko kikisikyin Nazareth. Kisir Injilitab Mathayo en kutitab Ibranik. Kiamda en Parthias ak Ethiopia. Kingonyone akoi taonitab Nadabal, kekwer ak panget kome inendet en kenyitab 60. Chito anyun nerube ko Jakobo ne tos kimakotogunot. Kikimong'u ko kitupcho ak Kiptaiyandenyon Mesia. Ki inendet ko kikakilewen en Jerusalem koik netononjin kaniset, yani overseer. Kisire kitabutab Jakobo. Kingobo kenyisiek 94, kebir ak kelach Yahudik inendet, kekwer metinyin ak kimong kundit ak kime inendet. Kebe nekibore Matias, nekikakilewen konomchi Judas Iskariot, neking'wektoi Mesia. Kikiwir ak koiwek en Jerusalem ak ketil metinyin. Andrea ak inany ko kitupcho ak Petero. Kiamda en emotinwekab Asia, ak kingoit taonitab Edesa, kenam ak kikartat en kimurtoiyot. Kesir kele kimurtoiyotab Andrea anan ko Saint Andrew's Cross. Mariko ko kiamdechin Petero asikosich. Sigikyik ko kibo oretab Lawi, yani tisik. Kisir logoiwek chemiach en kutitab Greeks. Kiamda en Alexandria ak kibir inendet biikab emonoton en yekimiten konomwenywan. nekikikuren Serapis, yani idol. Ak kime inendet en yoto any. Petero any, ko kingokakwamda logoiwek chemiach en Rome, komach laitoriat nekikikuren Nero kole kobar inendet. Kingonai mesianik chekimi tugul kole kicheng'e Petero, kolenchi komwei. Ak kingoite mulango, konyor Kiptaiyandenyon Mesia. Ak kikutungyi ak kolenchi, "Sorwon, amun kicheng'on kebaran." Kolenchi Kiptaiyat Petero, "Kanyon kikartatan nebo oeng." Konai anyun Petero kole king'ololen Mesia akobo inendet. Kowek anyun inendet akoi nganaset, ak karon kenam inendet ak kikartat. Koesio kole makikortoton kou Kiptaiyandenyun. Kikartat koker metinyin ng'wony. Kosulda anyun nekikalenchi Kiptaiyat, "Kanyone kikartatan nebo oeng." Paulo akine ko kikikuren kainenyin netai Saulo. Ak kinyalil kora en kandoinatetab nekibo Nero. Mwowech chito nekikuren Abdias kole kiyokto Nero chemandarisiek oeng, Paremas ak Fereka, koba kocheng Paulo. Ak kingonyor kwamdechin biik, kolenchi amdewech ak echek. Kingokakwamdechi, konam asikarichoton ak komut kwo ole kikikisen. Kosom Paulo kole inasa korok. Kingokakosa anyun, kokochi rotwet katinyin. Kebe nekikuren Juda. Kitupcho inendet ak Jakobo. Kikikuren kainenyin Thaddeus, kikikartat en kenyitab 72. Bartolomeo ko kiamda en emotinwek chechang, ako kingokakosir kitabutab Mathayo en lugaitab India, ko kinyalil en koronoton. Kikibir ak en let any kikartat inendet. Thomas ko nekikikuren Didymus. Ak kiamda akine en emotinwekab Parthia ak India. Ak kinerekyi inendet kandoik chebo emonoton chekisoe konomonik. Ak en let ketor inendet ak ng'otit. Luka ko kibendat ak Paulo en korotinwek chechang ine. Inendet ko kisir Injilit nebo Luka ak boisionikab chekiyoktoi. Kimong'u inendet ko kikikartat en ketitab emitiot biikab Greece. Kimoche anyun keker ake nekikuren Timon ak ine, anan Simeon. Ko nekikikuren Silote inendet. Kiamda en Mauritania, yani Africa ak Britain. Kime inendet en kenyitab 74. Johana ak ine ko nekisir Ng'ong'utiet. Kikuren inendet nekichamat en chekiyoktoi. Kitupcho ak Jakobo netogunot. Kiinome kaniset nekimiten Smurna ak Pergamos ak Sardis ak Philadelphia ak Thuatira ak Laodikia, kanisa nekimi nguni en kasari. Kikinam en Efeso ak kimut kwo Rome. Ak ibaketorchi inendet tankit nekinyitat mwanik chekiloldos kochumukondos. Ki kwong'et neo amun mabel mwanik akot ngoroikyik. Ei, kwong'utiet neo nebo iman. Ak kisik bunikyik, yani biik chekitorchin inendet mwanichoton. Kimi laitoriat en betusiechoton nekikikuren Domitius, nekibounindet en kenyinoton bo 81 akoi 96. Koyokto Johana kimut kwo Ngandan kimi nyalilwogik chechang eng kaniset netai ak usisiosiek cheechen nebo kwong'et eng kanisa, ko kichesta anan kitesak mising koner kanisanaton ak koet ak kokimit eng konetisietab chekiyoktoi. Kiyom anyun korotikwak chebo chekiyoktoi the first century.